Tena siasa Mainga ya Ndizi Mainga uyu manyakanite bunecha toka beru muwaziri asensemo yechigoso lya munege kuremiye county ya Kisii gwetigemeremo wekiraboni gatarare wekira nunkerukia agochia koligia ekerekeria ganyete gotebigwana kuburi enkerukia atagete ase arugongo rwa Gusii omurikito Ndemo Steven Namange. Through my leadership in the Department of Sports, we were able to come up and construct the Mainga Stadium. As a minister wa Kishanga, I was able to make sure nga mangana gender-based violence iranirenze kabisa buyumwe abantu wote bangijate wa kina mama ijate wa mama togotigana na alionsi omusaidi Mainga chatago chengera boigo nanyarete gwetere mechando nobo ko ngwime ya serikali ye county eyo agoteba yakongeti obokoreri bwaye. The privileges chirinaga neri gutwareza as a county minister egere manye nyaro gukorera abantu baitembere mu bune ebwenerete. I was not able to get them as a minister. I was supposed to have a vehicle legally that makes me move from one place to the other, but I was never saying that never capacity egari. I've never understood all these things. You'll come up with your new ideas and your new style, but the situation, does not allow or does not make it favorable in that regard. And I was challenging some of my friends the other day, throughout all those things that I went through, whom do you think, was the most trending minister? Nigo bono aigenete buna gweterekero gatwara se myake ne ime county ya Kisii nigo bona bwato manyibo ikirane tasa mangana yoburai gokorenga no bochoryo banene bwaiteta bwasa ari kurigekero kyo bojumbe ime bunge abo machoge gwetere kiama kia waipa yekero na arenge in 2017. I was very naive echate uyu igabono 2022 nature to very experienced kuraro ande basaya bande iga bakumika bate banga nganchuma ite arikobichate kanguna koli digetuge arikobe kanguna koli my brother, relax. Biga, you have to learn and grow through that process. Wetero bwa mate bwayo buyano murai owaipa Steven Kalonzo Musyoka nigo bona beire gatia bwatanya banene be kiame kyo imero wongorwa Gusii abwase bona agendrete kwero berekero gara chikoligia sobo cholyo bonene bole motu tilango tebye kene kya sai abantu bamintu babire bagutarira abange batote bago tingu mwana mintu entoka netie kakyura to gabera kuno muchumba umachoge bora mu constituency. So I want to let you know before the month of March ends, I could have now reached on a conclusive decision. Inse yama tuke miaye mo 50 ne mone limo go ikobo cholyo bonene ne chinga kichio kachiganyire korora balia ba kichikura barayo borai Elietaliane Ndemo Steven.